Di na laho marmemehon hamu angka ianakhonnami di bagasan ulaonta sadari on. Jadi di hamu parmusiknami, baen damang ma jo Sitalasari. Sangkot baruda Sitalasari baya bani mula. Jadi dia ma tu homa. Bona di toto. Jalo, jalo. Bodi Iya, horas. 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 Iya. Na songon on do tabo. Ndang pola ikut gok. Iya. Kembali ke tempat. Manang kalian. Nah, sai hami pasahathon adat nami dison. Asa dapot ma songon hata ni situatua ma dohonon nami. Tidak mual tio baen aek tu panuatan. Baen damang godang sitio-tio ulos padum ma tu hasahatan. Horas. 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 Kurang apa, Uma? Jadi songon i ma di hamu hulahula na on di ari na uli, di ari na denggan on. Raja nami Ompung Doli, ro hami anakkonmon tu adopanmuna, huhut dibuat hami tu jolomuna pahompumuna, i ma ianakkon nami. Parhitean ni silas ni roha nami, raja nami, ro mangadopi raja i. Dipatupa hami raja nami uli otik so sadia, songon tudu-tudu ni sipanganon, boa-boa ni somba ni uhum nami, i ma di na laho mangkatai hita annon tarsingot di adat. Raja nami, tumpak ma tondimuna, on dope na boi tarbaen hami. Las ma rohamuna manjangkon di haroro nami, las nang rohamuna manjalo siboan-boan nami. Uli otik so sadia raja nami na pinasahat nami on. Adong do hata ni natua-tua na mandokkon, asa tintin do na tinopa, jari manis laho ingananna. Uli otik so sadia raja nami na pinasahat nami on tu adopanmuna, na martangiang do hami angka anakkonmu on. Asa Tuhanta Debata na manggohi pasu-pasuna. Asa sahat ma solu na tinogu tu bontean. Dipasahat hami raja nami tudu-tudu ni sipanganon on tu hamuna. Leleng ma hita on antong mangolu, saur ma jala gabean. Sidok boti ma hami raja nami, tajalang ma raja i. I do. Saborang dalan dope, lae Bapak Andi. Waman, lae punya Aman Andi. Aman Andi Sinaga. Isa ibar-ibar dope, nyamne. Pasahat hamu. Pasahathon dengke sitio na mamong. Dalan parhiteanta dipangido tu Tuhanta i, asa dipasu-pasuhon di hita tamba ni angka pasu-pasuna, i ma panggabean parhorasan. Tung songon i pe, hera dohot boru, rumang ni dengke na hupasahat hami on, las ma rohamuna, uli ma nang rohamuna. Asa dohonon nami ma dohot songon nidok situatua i na mandok, sititik ma siompa, hodong lais ni ruma. Tarsongon i pe rumang ni dengke simundur-undur na hupasahat hami on, sai godang ma di hita angka pinasuna. Ima tutu. Sahat solu, sahat ma antong tu bontean. Sahat hupasahat hami tu hamu, amangboru Hasibuan dohot hela nami dohot boru nami. Sai sahat ma hita tu panggabean jala ojak di parhorasan. Songon i ma hata sian hami hulahulamuna Manurung, botima. Marga Hasibuan. Gabe tulang. Gabe di bagasan tingki on ro do hami tulangmuna. I ma di siala las ni rohanta apala di bagasan tingki on. I ma na pasahathon adat sulak-sulak pahompu hamu tu raja ni hulahulamuna marga Manurung nang tu hami tulangmuna marga Sitorus apala di bagasan tingki on. Alani di las ni rohanta di bagasan tingki on ro do hami tulangmu. I ma laho pasahathon dengke simundur-undur, dengke sitio-tio dohot dengke na mokmok. Asa anggiat ma antong tu joloan ni ari on, asa anggiat ma udur hamu antong tu dolok, udur ma tu dolok hamu saluhutna dohot angka pahompu nami tongtong di bagasan las ni roha na sian Tuhanta i. Tung songon dia pe na boi hupasahat hami dengke sitio-tio on, di hamu bere nami asa dohonon nami ma, tintin ma na di Toba, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami dengke sitio-tio, dengke na mamot hamuna, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Horas ma hamu bere nami na manjalo, horas nang hami tulang. Tes bagi hamu, tes. Tes, ndang adong bagi sada. Jadi di partingkian on. Laho pasahathon dengke las, dengke simudur-mudur, dengke sitio-tio. Di las ni rohanta on. Tongtong dope hamu ingot di patik palimanon i. Naeng dipasahat hamu ma tu hami sombarna i ma. Manggarar adat na gok ma hamu tu hami angka hula-hulamuna Pangaribuan. Marhite-hite sulang-sulang pahompu. Di na ro hami dison, amangboru, pasahathon dohot ho ito, dengke on, las ma rohamuna di na laho mamparsaulihon dengke na hupasahat hami dison. Sai asi ma roha ni Tuhan, dipasu-pasu jala ditumpak ma di hamu saluhutna di angka ulaonmuna tu joloan ni ari on. Asa dapot ma songon hata ni situatua ma dohonon nami, tintin ma na tinopa, golang-golang inggolan. Tung songon on pe na boi hupasahat hami, leng ito, dengke on, sai Tuhanta Debata ma na manggohi angka pasu-pasuna. Sahat ma solu, sahat ma i tu bontean Tigaras, hupasahat hami ma dengke on, las ma rohamuna, leleng ma hita mangolu, gabe ma jala horas-horas, jalang. Aduh, anggia. Jalang, jalang, jalang. Nah. Molo anggo pe na hurang singkop, annon ma jo dipasingkop. Asa jumolo hita martangiang. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ndang hasuhatan hami denggan ni basam dohot asi ni roham Tuhan, na hupangkilalahon hami na mandongani ngolunami, tarlumobi di ulaonnami di bagasan sadari on. Di na mamungka hami Tuhan, ndang sogot di na mambuat tua ni gondang hami sahat ro di tingki on. Tongtong do pangaramotim hupangkilalahon hami di tonga-tonga ni ulaonnami. Tuhan Debata Amanami, andorang so hulanjuthon hami adat habatahonnami na so maralo tu lomo ni roham, i ma di naeng mangkatai dope hami dohot raja ni hula-hulanami saluhutna na mardongan tubu dohot raja ni dongan sahuta. Mangulon hami satongkin Tuhan, marhite sipanganon siinumon na rade di jolonami, sian hamoraonmu do dipatupa hasuhutonnami. Mangido hami asa jumolo pasu-pasuonmu, gabe gogo na imbaru, sibuk tu pamatangnami, asa margogo hami tongtong mamuji pasangaphon goarmu na badia i. Antong Tuhan Debata Amanami, marlaok dosa do hami marhite ulaonnami. Sesa jumolo dosanami na godang i, asa talup hami habaoran dohot hasahatan ni pasu-pasumi. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami martangiang hami tu Ho. Amen. Ito, tu son ma. Iya, dilanjuthon ma. Tu marga Manurung, lompat hamu sian on. Sian on, sibagi lompat. Bok. Lembok. Sian hulahula parjolo, sian on. Yon. Tu paduan ni suhut. Asa on pangkeonnami. Tu gampangana ma tu suhut. Tu raja ni gampangana tu suhut. Tu suhut. Olo. Paduan ni suhut. Paduan ni suhut. Olo. Pasahat ma muse. Pinggan panganan ma on. Ompunami. Pasahat hamu. Ompu Nadila. Utulakon Sitorus. Nabila. Dohot pinomparna. Pasahat muse tu pinompar ni ompunami, Ompu. Pinggan panganan ma on. Tu tulang nami Sijabat. Ompu Junet. Ompu Junet Hasibuan. Tulang nami Sijabat. Ompu Mangabul. Pinggan panganan ma on. Tu bona tulang nami Sitorus. Mabe. Ompu Mangabul. Ingkon. Marsipasangapan. Marsipasangapan. Marsiurupan di angka na hurang. Marsitungkol-tungkolan di angka hasadaon. Jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantik so burju, pintor pinantian, tu dia mangalangka, dapot parsaulian, eme ni Sitamba Tua, parlinggoman ni siborok. Debata do na martua, horas hita di parorot. siganupan. Tudu do tulangta sian Porsea. Somba. Marhula-hula. Marhula-hula. Manang mardongan tubu. Hita marboru. Ingkon. Ingkon. Marsipasangapan. Marsipasangapan. Marsiurupan di angka na hurang. Marsitungkol-tungkolan di angka hasaraan. Jala mardame-dame di parsaoran. Na pinantik sahujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian. Eme di Sitamba Tua, parigaman ni Siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. Na pinantik sahujur di topi ni tapian, tu dia mangalangka dapot parsaulian. Eme di Sitamba Tua, parigaman ni Siborok. Debata do na martua, horas hita diparorot. Sada mataniari bisa, boi do i manondangi sasude. Ai hulani pe sada do na boi do manondangi. Sasada ho. Holan ho. Ai holan ho do hasian. Sai tu ho. Sai tu ho do rohangku. Ala firmanmu, umat pilihanku, ku menyertai-Mu sepanjang hidupku. Dengarlah firman-Ku, umat pilihan-Ku, ku menyertai-Mu sepanjang hidupku. Sampai pada masa tuamu, Akulah tetap Tuhanmu. Dan sampai masa putih rambutmu, Aku menjagamu. Akulah yang menjadikanmu dan tetap haringgason ni roha dohot pamatang, sehingga boi hita marpungu marlas ni roha di ulaonta di bagasan sadari on. Saotik eda, sebenarna, lupa do ra eda mangundang hami punguan ina parende na sian huria. Alai marpangkilalaan hami, iboto hami eda kurang sehat. Jadi baen hita tutupi ma, i do asa marende hami ndada. Jadi nangkin nunga idokon hami, ipasahat hami hata ni ende na sian hurianta. Dengarlah firmanku, tangihon ma hata ni Tuhanta i eda. Nang pe marsahit eda nuaeng, Tuhan tetap menyertai keluarga Hasibuan dan boru Manurung sampai akhir tuana. Jadi memang rajin do hamu marminggu. Alani i do asa berani hami pasahathon hata ni ende sian punguanta parari Kamis na adong di huria HKBP Matapao di bagasan ulaonta sadari on. Nunga dipasahat hamu adat sulang-sulang pahompu tu orang tuanta. Sai anggiat ma lam tu ganjangna umurmuna. Molo adong pe rencana manang ulaon dia pangolihon anak tu waktu yang akan dekat, sai margogo ma hamu. Martangiang hamu tu Tuhan. Aha pe na direncanahon hamuna menurut hata ni Tuhan naung pasahat hami nangkin melalui ende parari Kamis, Tuhan itu tidak akan tinggal diam. Tuhan itu melihat kegiatan kita semuanya. Tuhan itu melihat apa yang kita rencanakan yang tidak bertentangan dengan kehendak Tuhan, pasti akan diberikannya. Alani i, tu hamu keluarga Hasibuan, otik so sadia pe niboan nami annon sian punguan ina parari Kamis, las ma rohamuna. Alai siojahkononkon nami tu hamu, hata ni ende nami i ma tiop hamu di segala kegiatan setiap hari. Alani i lam tu las ma rohamuna mangula ulaonmuna, jala ditumpaki Tuhan aha na niula ni tanganmuna di huta nang di balian, denggan-denggan ma saluhutna marparbue. Songon i ma hata sian hami. Setialah, setialah sampai mati, seperti Tuhan Yesus. Setialah sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setianya? Setia, setialah, setialah sampai mati. Berdoa, berdoalah, berdoalah sampai mati. Horas ma, horas ma, horas ma. Angka na marhahamaranggi, asa dipasahat hami silas ni rohanami on tu dahahang on. Baen damang ma amang gonsina na hombar tusi ma, baen damang. Oke. Iya, jadi songon i ma. Sai pangke hamu ma i tu angka na uli tu na denggan, i ma di pudian ni pestanta on ate. Jadi songon i ma sian hami, dongan tubumuna, anggi dolimuna, boru, bere ni, ibebere ni Hasibuan dohot Siobak Pisoran dohot haha doli Sitopu. Pasahat hami ma tong. Olo, ro ho tu jabu mulai sadari on, sogot sadari ho marjoget i. Oke, baen ma laengku sitio-tio hasahatan i ma baen. Horas, horas, horas. Hombar tu paradatonta di bagasan botari on. Antong mauliate ma di Tuhan, dilehon do di hita hahipason, dilehon tu ari-ari di bagasan partingkian on di botari on. I ma di na mangulahon adat, di na pasahat batu ni sulang na gok ni on, helanami Hasibuan dohot borunami, i ma beremuna nangkian i. Dison hujalo hami do batu ni sulang na godang i. Manang tung songon dia pe haroronami on. Adong hata ni natua-tua mandok sisada boru do hita sisada anak. Ndang suda boru inna ingkon hot do jabu inna, hot do marjulang-julang. Boru ni ise pe ialap ni on, tong do boru ni tulang. Sisada boru ma hita, sisada anak di bagasan partingkian on. Molo tung adong pe ulaon di hita, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Tung songon i pe ni on batu ni sulang na godang on pasahatonnami tu hamu na godang on. Molo tung songon dia pe on, adong hata ni natua-tua mandok sititi ma siompa, hodong les ni ruma. On tung songon sadia sulang na pinasahat ni marga Hasibuan tu hami, Tuhanta ma tongtong na manambai pasu-pasuna. I pe hupasahat hami ma tu hamuna. Jalo inang, boru ni raja. Jalo hamu. Jalo, tiop inang. Ndang tung anggi niba maniop i ho do. Amparanami marga Manurung. Jalo nunga dipaboa hamu tu hami nangkin naung sisada boru hita. Ampara, didok hamu nangkin, molo adong ulaon di hamu, hami ma di pudi, hamu ma di jolo. Songon i nang sebalikna, ianggo marulaon hami, hami ma di jolo, hamu ma di pudi. Nunga tanda hita di bagasan sadari on sisada boru. Molo di hutamuna, toho do i boru Manurung. Alai molo di hutanami, di huta ni Ompu Raja Laguboti, sian Laguboti, boru Pangaribuan do nasida. Antong, di las ni rohanta di bagasan sadari on, sai anggiat ma tongtong dipasahat Tuhan di hita pasu-pasuna, dipasahat Tuhan di hita tumpahan ngolunta mulai sadari on sahat tu joloan ni ari on. Jadi dison, asa dapot ma songon hata ni situatua dohononnami. Santabi ma di hamu, tulang. Ya. Adat do na taulahon dison. Jadi asa songon dapot ma hata ni situatua dohononnami. Andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti ma togu-togu ni lombu. Nang na pepeng saur matua ma hamu amparanami saluhutna. Pairing pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa dapot ma songon hata ni situatua ma dohononnami, muse taringot di inti marangkup na pinasahatmuna tu hami. Bagot ma na marhalto, dolok ma na robean. Horas ma hami na manjalo tintin marangkup na pinaigilmuna sian raja ni pamoruonmuna, i ma marga Hasibuan. Dison las rohanami manjalo on, sai ditambai Tuhanta ma di hamu pasu-pasuna, singkat di hamu na mangalean tu hami. Ima tutu. Jadi suang songon i di hamu na dua laenami, itonami, na tangkas di hamu ito, lae, tarlumobi di ho bere. Nunga hujalo hami be nangkin jambarnami, i ma jambar tintin marangkup. Las rohanami dipaturut hamu do di bagasan sadari on, i ma patik palimahon. Alai anggo di Katolik ninna patik paopathon. Da, di las ni rohanami di bagasan sadari on, nunga gabe be hamu. Jala nunga adong berenami dison. Asa songon hata ni situatua i ma di hamu na dua hudok. Hot pe batu i, sai tong do margulang-gulang. Tu dia pe ho bere mangalap boru, sai tong do boru ni tulang. Ai bere Hasibuan hami, adong hata. Asa ditanda hamu, i dia do pangintubu, i dia do paiunduk. Anggo au parhuta do au. I do. Jadi songon i di ho bere. Nga tangkas be las rohanami. Ai sebetulna tulang hea do mandok on. Alai tung pe songon i ma tingki hita. Nga jam 5:30 on. Nda. Songon hata ni situatua muse dohononnami asa pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka sai tusi ma hamu dapotan akar parsaulian. Asa eme ni sitamba tua ma parlinggoman ma tu siborok, Amanta Debata do silehon tua, sai hot ma hita saluhutna diparorot. Sahat ma solu, sahat ma i tu Kota Tigaras. Nunga hujalo hami be jambar nami on, i ma tintin marangkup on. Leleng ma hita mangolu, gabe ma jala horas-horas. Songon i ma raja nami na boi pasahat hami hata di na laho manjalo tintin marangkup on hami. Naeng pe pinasahat ma tu hamu asa hamu ma manjalo musik sangkita. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita. Asa manintong pagabe ma tumandangkon sitadoan. Arinta ma na marhahamaranggi na marsipaolooloan. Tangkas do hita marsipaolooloan. Amang pande nami. Sian borhat nami manjalang dangka hombar ni on. Haha doli nami marga Pangaribuan. Baen ma na hombar tusi. Bulung na martampuk, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Dangka ni haurulan, baen pansoburan di rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru sepedi ala bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru sepedi ala bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, on dongan sahuta. Na ro tu pesta uju ni anak nami on. Sahat ni solu, sai sahat ma, datu bontean. Horas ma, horas ma, horas ma. Horas. I do. Sian hamuna amangboru nami marga Hasibuan, tu hami marga Manurung. Mauliate ma, dengan basa ni Tuhanta di na patupahon i di ngolunta. Tarbahen hita marlas ni roha. Tarlumobi ma na ibotongku, suang songon i nang di berengku. Di janjim tu omak na jolo, ingkon baenonmu do adatmu di ujung ulu ni omak. Alai sangkap i ma, sangkap ni jolma do i, sangkap ni Debata sadari on ma, sangkap na uli, sangkap na denggan dipasahat di hamuna. Dipatupa hamu adat na gok tu hami hulahulamu. Piga taon ma i dipapungu-pungu hamu na niulamu di berengku dohot di ibotongku, tarbahen hamu pasahathon adat tu hami hulahulamu. Mauliate ma di Tuhanta. Berusaha do hamu nasa gogomu dohot nasa pingkiranmu dipatupa hamu na uli i di hami hulahula marga Manurung. Mauliate ma. I do tangiang nami sian hami hulahula Manurung tu Amanta Debata. Ditambai di hamu pasupasu, ditambai las ni roha, ditambai nang angka pinompar di hamuna, di ibotongku dohot di berengku. Bapak si Hardi. Nunga dipasahat hamu hulahulamu marhite angka adat na hombar tu adatta i. Di tangiang nami, songon didok ni natuatua ma dohonon nami, andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pepeng ma ibotongku dohot berengku. Santabi jo tulang, ndang na mangotapi. Ba tangiang nami sian hulahula ma ate. Gabe raja nami, gabe. Songon didok ni natuatua ma dohonon nangkin ate. Andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Penggeng ma ibotongku sahat tu na saur matua. Mangiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Emma tutu. Nang hamu ma parmusik nami, na hombar tusi pasahat hami. Ulos pasahat. Ulos pasahat. Nami. Iya. Boi. Boi. Iya, iya, Bang Gabe. Ulos pasahat, ulos na uli, sigancang lambung on. Pasahaton ma tu ho na i silasapon, pasahaton ma tu ho i topi na rimo. Pangido nami tu Tuhan, marhite-hite ulos pasahat on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas on, jala pengkeng saur matua hita be. Tapi nunga gabe helangku, boru i nunga gabe parumaenku. Masiajuah hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasidik ma parsalisian, taulahon paholongan sian Tuhan. Taulahon paholongan na marsihaholongan, rap pangudul hita tu dolok tu banua. Ulos pasahat on, ulos na uli, siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho na i simasapon, pasahatonku ma tu ho i topi na rimo. Hami nunga gabe helangku, boru i nunga gabe parumaenku. Masiajuah hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Tapasidik ma parsalisian, taulahon paholongan sian Tuhan. Taulahon paholongan na marsihaholongan, rap pangudul hita tu dolok tu banua. Horas. Ulos sela, ulos sela. Ini saudara Prancis. Mangarani hian pahompu. Olo. Nunga dibaen ho adat na gok tu hami, sulang-sulang pahompu tu hami hula-hula Marang Manurung. Di dongan ni dainang na jolo, pasahatonmu do adat di ujung ulu ni on. Alai i ma sangkap ni Debata. Jala Tuhanta on, na pasahat ho dope. Ahu ma ganti ni bapa dohot oma. Dison do inang mangido tangiang tu Amanta Debata, asa tongtong dipasu-pasu hamuna di rumah tanggamuna. So sada laengku di berengku, parjolo di berengku ho. Dison ma di hamu ate bere. Burju ma hamu. Kabar keluarga. Mangingat hata ni Debata i do ingotonmu. Hata na horas ninna, na horas rimas. Hata na lambok. I ma ulahon hamu. Asa tubu ngolu di hamuna. Nga dipapungu-pungu hamuna saleleng on. Asi ni gogomuna na niulamu. Laho pasahathon adat tu hami. Kepada hula-hula. Jadi ditambai Tuhanta ma di hamu pasu-pasu marhite angka ulaonmuna siganup ari. Ima tutu. Don ito, anggap ma on anakmu. Ito da. Ingkon sarupa do baenonmu dohot tubum. Na tubu sian suhumu. Pos roham tulang. Olo. Pos rohangku. Olo. Angka barita, pos roham tulang. Na uli ma barita gabe ma ingot, begeon nami tu angka tingki na ro. Songon i ma di pahompungku ate, si Darto. Ini anggap ini mamakmu. Iya, ya. Mamak yang melahirkan, mamak yang sudah membesarkan. Kasih bapak sepanjang jalan, kasih ibu sepanjang masa. Ya, kasih bapak sepanjang jalan, kasih ibu sepanjang masa. Ya, selama kamu hidup, ingat kasih daripada orang tua. Jangan melawan. Ya, jangan melawan. Kalau ada yang kurang, bilang sama bapakmu, sama mamanya. Ya, jadi mudah-mudahan saya menjadi anak yang baik ya. Jadi songon i ma di ho lae, di ho bere, di ho lae, songon i di ho ito da. Molo songon on pe naeng pasahaton ni ulos, ulos na ganjang jala sitorop rambu. Ganjang ma umurmuna tu joloan ni ari on, jala torop ma pinomparmu. Marhite angka pahompuhon dohot bapak ni si Noa nuaeng, molo tung pe so dison manggokhop ma tondi nami di nasida dohot nasida marlas ni roha di sadari on. Jadi songon i ma tarpasahat hami, las ma roham. Mangulosi badan do on. Anggo mangulosi tondi Tuhanta Debata do. Alani i ma, burju hamu margareja. Songon nangkin didok parari Kamis. Ba, ala dibereng do hamu burju margareja, ro nasida mamboan jamita marhite ende. I ma ngolu hamu. I do ate, hata ni Debata do ngolu di portibi on. Unang lalap mangalului arta gabe tinggal na rumingkot, i ma hata ni Debata. Boto ho do ringkot do arta di portibi on. Alai adong do arta na rumingkot, i ma hata ni Debata, parsaoran di bagas joro ni Tuhanta. Tiap minggu, ingkon baenon ma waktu, ate. Mangalului arta na di portibi on gabe tinggal nang arta na di surgo i. Jadi songon i ma dohonon nami, ate, songon na didok nangkiningan, andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pepeng ma ibotongku do laengku, saur matua mangiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Di hamu parmusik nami. Ala pasahathon ulos hela ma hami. Anggo panopat tusi. Tolu liat ma, ada ngolu-ngolu. Boi ho sipadiroi, sipanuturi, dipasaripeonta. Songon lampong ni lampu, bambaen ni tu damang dainang i. Ho do na parjolo, ho ma na parpudi, saleleng ngolungki. Ho ma na parjolo, ho ma na parpudi, saleleng ngolungki. Soripadangku na burju, na lambok malilu. Rahut. Rahut do, rahut. Malua le. Boru ni raja, tinodo ni dainang i. Dope sipata sala do ahu. Horas. Dan mama, ulos hela, molo laho hamu marhobas di hulahula-hulamuna, pake mamang na, sada, anak ni raja hamu, damang na. Iya. Pinasada ni Tuhan i, tung so boi sirangkon i, pos ma roha inang borumi, donganku gabe saur matua. Apa, apa? Ulos pahompu ma, jolo bereng ma jolo. Tunggu dulu, tunggu dulu sebentar. Iya, jadi puji Tuhan ya, Bapak bisa bikin adat sama opung di sini. Nah, ini juga ulos dari opung. Kiranya ini membawa berkat dan cepat dapat jodoh ya, dari itu dari opung. Jadi Sekalipun ini menunjukkan kasih ini, kasih dari Opung, ya, kasih dari surga. Ya, Mbak Opung, Opung da burju, katanya kan. Jadi las ma roham da, bere da. Nah, Opung. Kau ma, Amang. Musik, musik mana? Iya. Ulos ni pahompu. Ulos ni pahompu. Ulos ni pahompu. Sian Opung na burju. Iya. Ah, ulos, Amang. Olo, turang pe on ma, Opung, mamerek titi. Olo. Alai sude ndang elek hita, ndang jadi hahurangan. Horas. Ah, nga boi, nga boi be. Anggo dainang nga boi be. Pamarai ma, pamarai. Masuk ma Ama Prancis, pamarai. Jadi si. Ise do? Sada, dua, tolu. Oh. Tolu, tolu, opat nai, opat nai. Sahat ma tu parhorasan, jala tu panggabean. I ma tutu. Masuk ma simandokkon. Pak Eka, boru. Mangarade ma si Purba. Sitiampang. Si Purba. Parhitean do sian Tuhanta. Anggo na mangurusi i Tuhanta do. Jadi, sai anggiat ma tutu ganjang umurmu, sehat-sehat. Iring-iring pahompu, sahat tu na mardalan i marnono. Songon on pe parorotnami di amang berenami, ulos na ganjang, siganjang rambu, Tuhanta ma na mangurusi. Boti ma. Mangarade ma namborunami Siregar. Namboru nasa Siregar. Namboru Siregar, na sian Siregar. Ni horbo. Nangnang ma saur matua ho, namboru, pairing-iring pahompu. Sahat ma i tu na marnini, tu na marnono. Asa sahat solu sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos on annon. Asi ma roha ni Tuhan. Sahat ma tu parhorasan, jala tu panggabean. I ma tutu. Balik, balik i tulang. Unang balik ulos i. I do. Asa unang balik pansarian i. I do. Jadi songon i ma ulos na nihatana te, songon i ma te. Yo, ai ndang hurang tahe. Nami, songon i saluhutna, dohot angka ibotongku. Adong do sada sidohononku tu hamu sebelum pasahat ulos on. Ia ho Harlu, tolu ma panjouon tu ho. Parjolo tu Harlu, ama ni Harlu, si Harlu. Boasa songon i? Ala ho do siap. Jadi, mangolu dope inong udan tolu nai. Alai sada ndang huida. Dohot on, pos rohangku tu hamu saluhutna na marhahamaranggi. Songon i, di si Jongnar, di Sebelah. Asa tongtong adu hamu ma ulaon ni keluarga i di angka na marhahamaranggi. Pos rohangku tu hamu ibotongku na dua. Alana ibotongku sada nai ndang huida dison. Kurang sehat, mudah-mudahan ma tor sehat. Alai ke depan buat boru kami, adiknya, pasahat batu ni sulap hamu di apala di tingki on, martamiang hita tu Tuhan. Asa tongtong dilehon hasehatan di hita, boi ulaonta angka ulaonta. Alai ingkon tongtong hita martamiang. I do pos ni rohanami, jadi dison hami na naeng pasahat ulos, ahu annon sian hulahula naposo, suang songon i kiriman ni paramangmu na sian Jakarta. Ala kebetulan edam, kebetulan berangkat ke Jakarta, jadi las di i ma ulosna. Jadi tu ibotongku dohot berengku, unang bereng hamu ulos on. Alai haroronami ma bereng hamu, i ma halashon hamu. Alana dison pasahat ulos hami, ulos na ganjang, ulos na hapal jala sitorop rambu. Dohononnami ma songon nidok ni situatua, balik pagari ma na tinabotaboan, arimuna marhahamaranggi do gabe, asal ma tongtong hamu masipaolooloan. Eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, horas jala gabe ma hita diparorot. Ima tutu. Jadi dison hami sahulahula dohot bona tulang dohot hulahula naposo dohot siparaman pasahat ulos tu hamu. Dohonon nami songon didok pasa, sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Hupasahat hami ulos siganjang rambut tu hamu. Saur ma hita on sahat tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Parmusik nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Ya, ya. Baen hamu. Gabe, gabe. Sekalian nama ulos solo mati.